Кел газеті «Егемен Қазақстан» жаңа жобаларын таныстырды. Басылымның 100 жылдық мерейтойы қарсаңында 1919 жылдан бері жарық көрген газеттердің цифрлы мұрағаты жинақталады. Осылайша бір ғасыр бедерінде шыққан мақалалармен бұқараға онлайн танысуына мүмкіндік туады. Екінші жаңалық, «Егемен Қазақстан» Уики білім қорымен бірлесіп, өз фото мұрағатында сақталған елдің сындарлы сәттерінен сыр шертер тарих тұнған суреттерді ғаламторға жарияламақ. Бұл жобаның артықшылығы цифрлы қалыпқа көшірілген фотолар Wikimedia Commons жүйесіне жүктеледі. Сондай-ақ түрленген егемен.кз жаңа порталының таныстырылымы өтті. Сайт мультимедиалық мүмкіндіктердің бәрін қамти отырып жасалған. Колонистеріміздің сұхбатын егер төменде нүктеге басатын болсаңыз, онда олар өздері оқып беретін болады. Немесе сұхбаттарымыздың видео нұсқаларын көре беретін боласыз. Сонымен қатар қазір біздің ОБТ-ға дайындық жобасын бастап кеткенімізді білесіздер. Сондай талапкерлерді ОБТ-ға дайындау, немесе мемлекеттік қызметкерлерді арнайы тестілеуге дайындау сияқты көптеген жобалар осы сайттың ішінде болады.